Vous toussez, vous voulez 3 conseils naturels. Le premier conseil naturel incontournable, c'est le miel. Le miel, il est même conseillé par les médecins anglais dans leur guide officiel du traitement de la toux. Le miel a ses vertus antitussives, anti-infectieuses, donc prenez du miel si vous toussez. Second conseil, le gingembre. Le gingembre permet de détendre les muscles de la trachée, les muscles lisses de la trachée, et donc a une vertu antitussive. Et puis le troisième conseil, c'est de s'hydrater. Si vous buvez beaucoup d'eau, vous augmentez le flux sanguin dans les zones du corps qui en ont besoin. Là, en l'occurrence, effectivement, la zone ORL et pulmonaire. Et vous pouvez, en vous hydratant, calmer aussi cette toux.